Oh, sige. Niyabang mo sa akin eh. Inam. Ito ba yun? Ito ata. Hilahin lang ata to eh. Parehas naman sila. Tama ba? Hilahin lang ata to. Sige, ilay mo na. Mali. Oh, mali. Putik. Wait lang nga. Mambibigas ito eh, mambibigas. Sa dulo. Sa dulo. Oh. Sa dulo. Alam ko hindi hilahin sa ganyanin. Tas higpit. Higpit Hala! naman. Mali naman. Mali naman. Paano na yun? Pala, inano ko yung video na yun. Mali. Wait lang ha. Mali, mahal. Bakit ganun? Dito nga. Baka dito yun. Ba, ito yun. Ito yun. Tapos, alam ko kasi, hihilahin mo lang to. Tapos tuloy-tuloy na yun. Hilahin lang yan. Napakayabang. Galing ah. Dulo nga, dulo. Oh, napakayabang. Tama yung dulo.